paabak po kay Kongan ama kiramdam karing radyo at manalbek ing kay katamong online live streaming. Pagmasusyan tayo ngeni ing banal a misa para king Miyerkules ning mumuna ng Domingo ning Kwaresma. Antimurin pagmasusyan tayo ing katlunang aldo ning novena para king solemnidad ng San Jose, esposo ning Nuan a Birhen Maria, patron ning mabilog a banal a kapulungan Katolika. King makapasubaling paralan, darawon tayo iting misa para king itagumpen ning alay kapwa Radiothon ning Social Action Center of Pampanga Incorporated. Ang makitemang Nino ing kapara kong tao. Ing kay katamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimunaneng lubos kagalanggalang Florentino G. Lavarias Didi, ing Arsobispo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayong ikantangeni, ing dalit a pamuklat. Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Kalugurang kapatid, bilang pamagsadya kaniting pamidawan king Banal na Eucharistia, harapan na nga pong Ginoo ang ponimbalang metong, pasyag tamong kay katang pamanisi, karing kay katang kasalanan. Pasyag tamong marini at hamo, kay nga gawa tang pamikasala, lalong-lalo na rin ang pamikatago na tayo kinilala, at tayo sinuiwan ng apong Ginoo, karing kalupatan tao, lalong-lalo rin mga ilangan. At bukla talang rin ang kakatang puso, batang tanggapan ng lunos at ipakalulunan ng apong Ginoo. Amin ang kuking Diyos, ang mapamakalulo. At kayo kapatad, ing mi kasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king barok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayad. Ulinita, ipanigapuko kang Nuan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos aginutamo. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluan na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala katamo ngay sana kimpi alanganga. Amen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Malalangin tamo. O ikpaming mayupaya, baligdan mo kami at pakiramdaman mula rin panalangin mi. Kapamilatan ding maya padapat, tuturo mong sopan mo kami sanang sumupil, karing kay kaming katawan, at magbayo kami pilubluban.
Itihaduan mi kay kawad Diyos, kay kapamilya tayo Yesu Kristo ng anak mo. Mabibiyan po magaring kay abe mo, kay kami ito nga ng banal na Espiritu, manggaman, kay ngalangang ka. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Honas. Migsalitayang pasibayo yung Ginoo kang Honas, nga na, Honas, munta ka Ninive, ing mayupayang syudad, at sabihan mo ka rin tao, ka rin ing mensaheng binyeko keka. Inyami ay mintuyak king Ginoo Honas, at mintaya Ninive, ing syudad, aking dagul na, mangailangan at aldo para lakaran ulinaning maragulya. May laos na yung miglakad kilob ng syudad. Kay bat ng miglakad, metong aldo may salitayang masikan. Kilob ding 40 aldo, manasakya ing Ninive. Miniwala na ring memalena ning Ninive king mensahe ning Diyos. Inyapi kayarira king imbalang metong magumpisa king peka maragul, aga king peka malating dili. Misunod lang imana na magaspang, ban ipakit na king sinisinala, king depat dang pamikasala. Inya nga balita na ning ari ning Ninive iti, tinalakad diyang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misunod diyang imana na magaspang, at liluklukya king apo. Pepalwal yang metong akapabaluan ka ring memalena ning Ninive, nga na. Iti kautusan niyang ibat king ari, at karing pamuntok na. Alang mamangan metong manke kayo, makabawal ka ring sablang tao, baka at tupa ing manganla at minom. Sukat lang misulod imala na magaspang ding sablang tao at animal. At sukat ng gulutan ing ugali ng emayap at yaustong daraptana. Mapalyaring alilana ng Diyos ing bantana. Mapalyaring ene mimwake katamo at etamo malaos mate. Ikit na ning Diyos ing depatandaring tao. Ikit na king likwanda na ing dapat dang emayap. Inya binayo na ning Diyos ing bantana. At ena na belaos ing sinabi ng parusanala. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pusong sisisi at mapakumbaba o Diyos, kapilanman eme tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman eme tangyan. O Diyos ko, malunos ka kanako. Ulining maragol mong pakalulu, wasan mo ring kasalanan ko. Wasan mo isablang kakong dewakan, at inisan mo sa blakong pakasalanan. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman eme tangyan. Gawan meng malinis ing puso ko, O Diyos ko. Ibayong me ing pilubluban ko at katapatan ibyemo kako. Emo ko tatabik ing kekang arapan. Eme lalako kako espiritu mong banal. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman eme tangyan. Emo laburi ring sakripisyo nung ali keka kakulang iyampang, ni emo katulan ayin adorulukan. Ing ayin ko, O Diyos ko, mamuyang espiritu, ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilanman eme tangyan. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman eme tangyan, parangalantaya ing mayap a balita. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian
keka. Higayat kapurihan keka, Kristong Jesus aginuming. Ligayat kapurihan keka, ligayat kapurihan keka. Ingginuman tabeya ke kayo. At keka ang timurin. Pamamasay ba't king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Nga ng Jesus kabang pilulupungan dering dakalatao, karawak daring tao king panahunay ite. Manintun lang milagro, dapat alang miyabye karela, subali mo king milagro ng Honas. Nung makananuyang meging tanda i Honas karing tao Nineve, makanyan namang maging tanda ing anak ning tao para karing tao king kasalukuyan. King Aldo ning pamanukum, talakadya ing reyna ning mauli, at pamarsalana na ring tao ning panahon na iti. Uling meni batya king kasulok-suluka na ning yato, ban makiramdam king kabyasnan ng Solomon. Dapat may gityang palak kang Solomon, ing atsyungeni keti. King Aldo ning pamanukum, talakad laring tao Nineve, at pamarsalanan da kayo. Uling inyang dimdamdeng menaral i Honas, ginulot la karing karelang kasalanan. At sasabyan kong matnike kayo, may gityang palak kang Honas, ing atsu keti. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. So, sana po king kawalong Aldo na nagkakatampa maglakbe king panahon na ng Kwaresma. May kumpisaya yung Kwaresma, kitang milabasa na Merkulis, March 5. Ikubalo nung atatandaan nyo pa yung sinabi na nimpari, anyang dinina na kayong krus. No kanila rin krus ya pong Justin na yata yung ating krus ken t-shirt. So, kabandirinan na katamong abo, at inyong sinabi yung pari, at metong karing formula yapin itang and believe the good news. Ne? Sumisi ka at maniwala, salpantaya ka king Ebanghelyo. Ang timawaring panagkat na kay kataning apong Ginoo, yung baligdan tamo yung kay katampami biyabye, laban tamo itang kay katampang gulutan, at pasakop tamo king mayap na balita. At yung pamaglakbe ngayon meto nga panagkat na kay kataning apong Ginoo, walang patugot, lalawan tayong kay katambye, timong Kristiyano, timong Katoliko. Ako, mag-68 na ako kanyan. Metong iyang kayawsan, 68 na ako, kumusta ka na akong pamibiyebye? Makanyan mong makanyan? Ne? So, itamongan. Potang Katoliko ka, sisimba ka, is that all? Ne? Is that all? Magobrata mo sa ako, pwedeng gagawan tamo, day in, day out, is that all? Ne? So, uyan yung panagkat na kikataning nga pong Ginoo. Nahanula ring milyari king kakatambi na isundo tamot palabungan kapamilatanan ng Ebanghelyo na naman ditang kailangan tantok nangan. Kanita talalabong king kakatampa manuki at kasalpantayanan king apong Ginoo. Inindindam tang Ebanghelyo ngayon many batanya king chapter 11 ng San Lucas, verses 29 to 32. Nalawen tayo po in previous verses, nanita, 27 or to 28, 11, no? Luke 11, 27 to 28. At in meto nga babae, may nga pagulisak yan, yung ikit ni Jesus, yung kayang gagawan, yung kayang sasabyan. Mga santing, sabi na, may pagulisak yan. Kaswelo na ning may bait kay ka, na. Kaswelo na nung pepasuso kay ka. Nino kaya ita? Nino po kaya ita? Of course, ninong may bait kaya, yapin ni Birhen Maria. Kaswelo na nga na. Kaswelo ng indamo.
huling bait na ka, pera gula na ka. Dapat Jesus sabi na, mas maswelo la, mas nuan la, detang makiramdam king amano na ning apong Ginoo, at kay bat iti pamintuanda at daraptanda. Nung wari mo, ining babae may ka first base ni. Huli nga kilala ni ning Jesus sa ini, makapagmulalaya. That's already a sign. Ne? Makapagmulalaya. Pero Jesus, atin niya sinabi, kinorek niya rin ng babae, kamo magmulala, mga pamulala, at tuling may bay ko kang makuimpe, kamuulag aking Diyos, yapin, itang makiramdam ka at daraptan mo ing kayang buri. Yapin ita, ing adwana ning apang Ginoo. Kay ba't tukiya ning ebanghelyo tangeni? Kaya ni tamakit ng bakit sinabi ng Jesus, karokda naman din tao ngayon. Bakit kaya? Bakit kaya marok lang? Malaman mo, halimbawa, di natang nakakarin, ika talagang paninayan da kay bat, kanyan datang ka, maninaya la pangaliwa, ela marok detan, mantun la pangaliwa. So, anya lumapit lang kang Jesus, manyad lang, kayo translation tamo, manyad lang milagro. Actually, manyad lang tanda. Sign. Sign na patuto, yapin ini, yung taong iba't yung Diyos. Manto lang tanda. At sinabi ng Jesus, karok da naman din taon din Manto lang tanda, tsunyapin ka rin. Manto lang tanda, itandam din yan nga pong Ginoo, at tsunya ka rin. At sinabi na, kumidina na liwang tanda, nune mo yung tanda ng Honas. Namo rin na sabihan nini, nung balikdan tayo, yung milyari, king panyang panahon ng Honas, ang timintindam taking mumunang pamamasa, yung nga pong ginusinugo ni Honas king Nineveh. At dining tao nga tsukarin, of course, may biyabiyela kayong pamikasala, actually, alaman party ng bansang Israel. Pagano la. Pero niyang muntaya ka rin ni Honas, may kiramdam la. Kinilala ra in karelang pamagkulang at pamikasala. At may kayuno la, at linukluk la pa keng abu. At may sulod lang mala na sako, makapanggatal. Bani pakit din karelang pamanisi. So ita mo kapna mo kaya mong kakabit da kayang kanmo no, lukluk ka pang abu na yun, umapali. Nakalaya buita. So, pepa din ka rin ang pamanisi. At huli na nita, may niwala lang king Diyos sa tingapong Ginoo, pepa tawaran na lang. O ito yung panagkat ng Jesus, kining karining taong din lawan nyo, ihonas pekirandaman din, balik lalub king Diyos. Kinilala rin yung kayang panyatang, metong yan tanda, iba king Diyos. Warapan yung ening, ana, mas matindi pa kang Honas. Yapi ni Jesus. Mas matindi pa. Huining sangkan, nung ba sinabi ng Jesus, karok yun naman. Dininanan ako ang tanda ni nga pong Ginoo, mantong ko pang aliwang tanda. Well, metong yung siguro panagkat kay katamo ini, mapalyaring itamo, sasabihan tamo, manwala ta naman kan Jesus, manwala tamo yung kay katamong talapangabos, pero yung kutang, yan pinitang sinabi ng Jesus kay tang babae, daraptan ta naman, imuri na ng apong Ginoo. Daraptan ta naman, yung kayang kayawsan. Metong ang panagkat nagkikatamo ng apong Ginoo, kaniting panahon ng Kwaresma, yan pining pamanalangin. Yung pamanalangin o pamangadi, alam mo itang ating kang adwan. Iwari nga pong Ginoo, sinabi na, kareng may labasan pangaldo, yung tiro ng igpami, I think yesterday, bayo ko pamangadi, balo na nga pong Ginoo ng adwan nyo. Siguro, nung ikikatamo lalo, mga di ka baka nga tingadwan, mga di, balo na pala nga pong Ginoo. Pero yung kutang ika naman, balo mo, nang nanimburi na nga pong Ginoo. Yung mga di tamo. More than what we want, more than what we need, doon yung mga di tamo, bubukla tayong sarili tamo, king buri na ning apong Ginoo. At aning buri na ning apong Ginoo, siya pinitang maging banal tamo, kalupa na. Maging mayap tamong kalupa na. That's why we need to stop once in a while. Baka nita akit tamo,
kumusta na yung biye ko? No ka rin ko kaya papunta? Well, balo mo nung no ka rin ka papunta, nung balo mo no ka rin kami ni Batan. Nga kanitin panahon ng Quaresma, yung panagkat ko po kayo, balikan tayo yung Ash Wednesday. Uling ito yung umpisata mo. Kung umpisata mo, sinabi na nga pong ginunong nanay maulaga. Bibiye-biye mo, harapanan ng Diyos, at etamo pakitang tao. Huling metong akalaban tamo, yung pamanuki nga pong ginu, yapinitang kakanta ng Anthony Castello yata. Maluya pa ita, balat kayo palangan. Hypocrisy. So, hypocrisy. So, kinaldoldo tang pamibiyebe, dagdagan tamo sana itang panahon, bang kanita kitang kay katamo aldoldo pamibiyebe, harapan na ng apong Ginoo, iking harapan na ng tao. Balo ko po yung malalagway ni. Lalong-lalo na ng kaya rin aliwa kay katamo, slaves na nala ng computer, cellphone. Nabala matutod tamo kakanyan tapo. Pamisa-minsan, lelela tayo yan, at busan tamong presensya na ng apong Ginoo. Paminsan-minsan kailangan tang magpiyak. Matakit, tamo itang inakakit ng mata. Na yan naman yung peka maulaga. At alang aliway nini, nun yung apong Ginoo. May sawab-sawab tamo, ganiting panahuna ng Quaresma. At katatulian, may itong panagkat na mo naman ng apong Ginoo, yapin itang intanda ng balang metong kay katamo. Tanda tamo kayong presensya na ng apong Ginoo. Balo yun po nung bakit? Kumari balang misa, potang lana, potang basan ng Ebanghelyo, nasabyan na yung first greeting, the Lord be with you. Diyo kay katamo. Diyo nung at diyo kay katay nga pong Ginoo, tanda tamo mo naman ng kayang presensya. Kabang pag masusyan tayo ngayon, 50 years na ningalay kapwa, ini mo naman saning maging diwa ng kakatampa maglakbay. Akit tayo saning balang metong, tanda na ng presensya na ng apong Ginoo. O tang medyo may kakamasta na kayong metong tao, karang kaya betang magobra, medyo magpiyak ka banta akit metang emuha kakit, ing apong Ginoo at kaya. Dakayanan me, ing alay kapwa, emuing mamiyakan pera. The best that you can give also is to share your faith, to share your love, to share your respect. O yan yung diwa, din kay katampa mangilala, king kapwa. Pangadiyo ko po, pangadiyo la rin kapatadapari. Bang kanita king pamaglakbeming kaya beyo, maging sika ng kamisana loob kay kayo, bang kanita, akit yun naman kay pamibiyabiyaming alimbawa, ng pamanuki king apong Ginoo. Amen. Kalukurang kapatid, bigit na kumulang kaluparing Hudyo, king panahon ng Jesus, halos etala papansin, dingalang patlud at tanda, ababiyan ng Jesus kay katam. At ang manalangin, Ginoo, apakibatan misaning aos mong magbayo kimbiye. Ginoo, apakibatan misana ing aos mong magbayo kingbiye. Para king kapulungan katolika, yasana ing maging mayayakit at tanda, para karing sablang tao, banakit da ing misusundong obra ng pamagligtas Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang pamuntok king politika, akit do sana ring tandaning panahon, ako kulisak para king kalayan, hustisyang panlipunan, at pante-pante katuliran para king sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, ring miapektuan king matinding sakit, karing makalugmok king drugs, karing anak ami paimburisan, ingkarelang pamangailangan saup at lugod, pansinganda sana at tanggapan, ding karelang kaparang tao, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangang makatipon keti,
Akit talas sana at damdaman, ding para lanang tanda ning Diyos ke katamo, king kalikasan, king bie, king malilyari ke katamo, king aldo-aldo tamong pamibye-bye. Apan singan tala naman sana, ring tandang pawagata mo king metong at metong, king kapag nasantamong lugod, kapatawaran at pamakidamayan, ipanalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasanda ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kekatamong talapakiramdam king radyo, at talapanalbeking online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamong radyo, at ring makapasubali ng kapagnasan ning radyo ning kekatamong arkidiocesis, at ring kapagnasanda, ring sablang magdebosyon kang San Jose, iyulino sana, king kayaryanang maligaya ring kapatad tamong meyango na bie, ipanalangin tala king Ginoo. Ikpami at yubanwa, buklat mula sa ring matami, rin po sumi at kaya kami balugbog, ban akit dala rin tanda, alang patugot mong pawaga at payabot mi, king metong at metong. Bangketa, iting kaya kaming yato, maging laluyang masanting ayatong atok nangan mi. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pero kung kapatid, manalangin kayo, kanitin kayo at kakundawin, matanggap yarapan ng Diyos, ikpamayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karing gamat mo, ki kapuri ampo ni kaligaya ning lagyuna, ki kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O ikpami maglalang, iba't kang sablang binye mo kay kami, daron milareting ayin king kay kang tangalan. Gawin mula sana ang sakramento ng kay kaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo. At keka antimurin, Ita sila rin puso. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid. Impasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos ng alanganga at lubos mayupaya. Iting maula ng panahon ng grasya, yung regalo mo king kang familia, ban makapagpayo kami pilubluban. Dinian mo kaming sikanan, ban padalisayan la rin kay kaming puso, ban asupil di kay kaming hilig, at kapamilatanan niti, malaya kaming makasuyo kay ka. Tuturo mo kaming may biyebye kaniting lilipas sa yato, kabang timpuso mi, makayat nala king mapupu sa yato. Huli na nita, kabita ring sablang kora ring anghel karin banwa, daralit ming kay ligaya.
Lain makyabi kami kingalantok ng dampamami kapurian keka at ngamingan kakanta. At para kay kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, ganitang bengin mi pagtaksila niya. At bayan ako sa lubdinaw ng Biyena, kimpamaylasan pong kamatayana, kinuha yung tinapi. Pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi. Dinwang na iti ka rin disipulo na at tingana. Kung na niya iti, ikayungan at kananye. Huling iting katawan ko, amidawan parang kaya. Makanyan mo naman kay bataning apunan, kinwane ang kalis. Pasipayo, kay pasalamatan na kat pinuri. Dinuang na iti ka rin disipulo na at tingana. Kung niya iti, ikayungan at minom kayo kaniti. Huling iting kalis nindaya ko. Hindaya nin bayo ang pangalanganggang tipan. Ami po para kay kayo, ampo para karing sablang tao. Bangkanita, may patawanan na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Pasyag tayo ngayon misteryo na nagkasalpantayanan. Inyang yan gaganakan mi, o mapamakalulungig pa, yung kamatayan ng pamanyubli ng bebye, darawin mi kay kaiting tinapin ng imbiye, apon iting kalis ng kaligtasan. Lain mi pa salamatan keka. Impepalerian mo kaming matampang talakad king harapan mo, ban sumuyo keka. Ikaming nasanang misulu-sulu king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami ang tibong metong ng Banal na Espiritu. Ganakan miwag pa, ing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod,
kambenang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ipasyaano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Idala mo la at ding sablang meyango na biye, king pakalulo mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuan na Birhen Maria, ing induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan na apostol, kambenang San Fernando, San Gabriel Arcangel, at kambering sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apor yan ampong apaligayan da kasana, king kapamilya tanang Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenang pong kaya, kagam ng banal Espiritu, sablang parangalang pong ligaya keka, o Diyos ipang lubos mayupaya, manggamang king alanganga. Amen, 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 amen. Kimit mong lugod at kasalpantayanan, maus sa mong yan iking kakatangig pa, at nga tamungan malalangin. Patawad mo ke kami ring salami ke ka anding pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emo kami pay sa Ikabos mo kami, king sablang Morocco, pa, malagod mong pagkalabing kapayapan, king panahon mi. Baan king kasupan, ning pakalulo mo. Bitimawa kami parati, king pamanalipan na ning kasalanan, at may kabyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kapampanayan na pong pagsadyan mi, impanyatang ng mitmong ligaya, ni dalapangabos mi, Yesu Kristo. Inkayarian at inkayupayan, amponing ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos sa igpami, ikinumi Yesu Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kay kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. E mula saan babaligdan din kasalanan mi? Nung pansinan mo, ing kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan ng pampisan metongan mi, at pangking kaburian mo. Ika mabibigyan pong magari, manggaman kingalangan.
Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayungan. At keka ang timurin. Ipakit tangeni king metong at metong ing kapayapan. Kapayapan. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyat mo. Ikaluluwa mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyat mo. Kakaluluwa mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyat mo. Ibigay ke kami kapayapan, ibigay ke kami kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng yato. Wala rin mayawis king apuna na ng kordero. Ginu e kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ko. Puso may gawala para kay ka o kinubalisala wabalisala ikamuing karatunanda Kinu ke pamunta ngini nga chula wa chula ke ka di manu ning kaligtasan di manu ning biye at lubog puso may kawala para kay kao kinabalisala wabalisala ikaw muing karatunanda Ginumetumuing aduan kukeka inmanuknangan ko kimbale mo kabaninggeku tatagalan ko inglekuan mo Para karing makiramdam karing radio at manalbeking online streaming, makatanggap communion king physical aparalan. Abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka, king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka, maygit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ni ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka.
Amen. Malalangin tamo. Hoy paming malugod at maganaka. Kapilan man kami kulang kimpamamye mo kami kimpamanganan nimbiye. Pasik na nga na sanang lalo niting Eucharistia, kaming sikanan at idala na kami king kaligtasan. Itiandun mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. King Ginoo, mandabi kayo. At keka ang timurin, At may paing Ginoo Diyos, bendisyon na kayo nga. Nigpa, ampon ng anak, ampon ng Banal na Espiritu. Amen. Ing misa mayari na umen na kayo king kapayapan ban luguran ang ponsuywan yeng Ginoo. Salamat, King Dios.